Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 27, versikulo 18. Aywanam anaimbag ti igos, ket mangan kanto iti bunga na. Maidaydayaw ti adipen nga agserbi as iaayat iti among na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Malaman, nagtatapay lang dito'y plantasyon. Agawid takitin. Umunakan, taikabil ko pa'y dagiti rugit ti ayop ka dagiti punti kay kayo ti igos, kanda dumapay. Babakbak nangam lang ti amo ta. Idinto ta matangtangdanan ta lang. Uray matangtangdanan ta, masapul nga aramiden ta ti ipaaramid ni among kadata. Nagtulnog ka lakit din ang babo nun. Ala, ituloy mo. Tao muna akon. Agawid ka ka din? Kat saan pa'y nga oras ti panagawid? Ay sus, awan ti makaiparit iti panagawid ko. Malaman, papanam ka di. Indak man nagpasyari jay ayan dagiti mulang nga igos. Saan ka di nga adda ijay dagiti matangtangdanan nga agasikaso? Inaklang agpasyari jay. Pangkitak no asino ti adda ijay. Asino pa'y ngay ti adda ijay. No di dagiti katalek nga agaywan ka dagiti mula nga igos kanda dumapay. At ang amin plano kadagiti natulnog at trabahador. Ti ka di nagsaritaan tati ko nam a plano. Wen, bakit? Awan mat dito'y dagiti anak ta. Bakit kan lakaitan? Santa nakabailan nga aywanan ti plantasyon. Agmay saka mat dito'y plantasyon, Marco. Anya ka diti aramidem. Kuha among. Ikarkargak ti rugit ti ayop kadagit ti aglawlaw ti punti igos. Apay nga agmay saka. Nagawid dagiti kakadwa ka among. Apay adi ka matagawid. Ilpas ko pa nga ikabil dagiti rugit ti ayop, among. Kasta ka di. Bala, agawid ka matan, kalpasan day tar aramidam. Malaman. Wan, among. Oh, kumusta tinapanam? Tila ang matalak nga agnagan iti Marco ti Adayjay. Iso ti maikari iti plano ta. Nuwag na nayo nakasjay dayjay ababaunen. Isulakit iti mairanod no dumteng ti aldaw. Imbag tanaadaan ta iti matalek ababaunan. Tinasaya at ababaunen. Makagunod tumet iti nasaya at agasat. Husto day ta anak ko nam, lakay. Magunggunaan to dagiti napudno, ken matalek ababaunan. Nanang, maluman. Ngam apay nga awan pay laang ni tatang. Nag-overtime man nga tan, anak. Amumat ni tatang mon. Nakitak mat ti katrabahuan na. Anagawidan iti balayda. Dandani man siguro itan Angam, apay akanayon ang maudi nga agawid ni tatang, nanang. Napasnak ni tatang mo iti trabaho. Di na kayat ti magloko. Kasta ka no tinasaya at atao, kunan ni maestro mi. Nasaya at atao ni tatang mo, anak ko. Iso tituladam. Uray babaonan tayo laeng, taawan maday apakasarsaritaan tayo. Nag-overtime ka manan, lakay. Inlapas ko nga inwaris dagiti rugit ti ayop iti aglawlaw tipon dagiti mula, bakat. Pinanawan na kakadimanan dagiti kakadwam. Ay, anya pa'y ngay. Kasjay mo ti aramid da. Maladaw da lang arun na asumark iti trabaho. Masapad da pa'y nga agawid. Narwamon dagita katrabahwam. Inton kwan, maduktalan ti bos tayo, day tanga aramid da. Ay, gayam. Imay itay malam ni among. Nakita na ngagmay saak iti plantasyon. Imbag ta saan anagungat? Nasingpat ni among.
Isu aso papakak met, babaan iti kinapudnok, akas babaunan. Sa bagay, amin ang nasayaat nga aramid, at danto nasayaat aso papak na. Umay kakit di dito'y sirok ti kayo, ta uminom tayo. Ha, nasakit ti darang tinit. Saan kuma dito iti pag-iinuman nyo? Amangan no umay ti amo tayo. Ano rin umay danaanos mo ti amo tayo. Narigat met, no abuswon tayo ti kinaanos na. Nadulamin. Saan ka man nga pakasaya at unay? Nagpapada tayo mat ababo nun. Araramidak laang ti rumbang. Oray nasayat ka. Ag nanayon tulat na babo nun ka. So papakan tayo lat ta tinasayaat nga aramid, ti kinasayaat da. Kumamat no danto nga rod gunggunam. Babaunan iti ni tatang mo. Aging gaita, babaunan ka pa ilang. Adda ka no makaunag adingwan ti sabali at tao iti plantasyon. Paaladak sa tapno awan ti makastrek. Wan lakay. Mapirdilakit di dagiti kaimulmula, no adda makastrek ako na. Nuwang kano kas kadakalding. Sayang, no kanen dati ugot dagiti kaimulmula. Ala, paaladak nga rod tapno awan ti makastrek. Wan ibagata ka ni Marco, taidauluan na dagiti tattao nga agalad. Ibilin ko kini Marco nga isagana da dagiti pagposte. Ang mga nutangda naman ng dagiti maladaw asumrek, masapadamot nga agawid. Narigat met, no ikatem dagiti sigud at trabahador. Tama nga no agsakit tinakam da, kat makaaramid da iti sana nasaya at iti plantasyon. Masapol nga ikam ida iti separation pay, tapno saan nga agsakit tinakam da. Marco, paaladan tayo amin nga aglawlaw ti plantasyon. Tapno di ka marigatan nga agbantay. Nalawa nga ron ti maaladan no kasta, among. Sayang amin dagiti kaimulmula no kanin dagiti nuwang kan kalding ti sabali at tao. Wan matkit di among. Bulos mo't ngamin tinwang kan kalding dagiti karuba iti aglawlaw. Isuan na panunot mi apaaladan ti plantasyon. Tapno saan na masapul abambantaya makanayon. Ay, kumamot no kanayon nga dadagiti kakadwak. Kanayon damot nga awan, among. Intun maaladan ti plantasyon. Saan na masapul nga ado ti agbantay. Anya ti kayat yu asawan, among. Agkisayak ton iti trabahador. Anya ti kunam, paaladan ni among daytoy nalawa a plantasyon. Day tamot imbagana. Isu amang isagana tayo kano iti poste. Nagrigat matan ti patrabaho ni among tayo. Ngaminton malpas amaaladan. Saanan ang masapul abantayan ti plantasyon. Tasaanan ang makastrak dagiti dingwan. Makapasadot ti mapan mangalay ti poste. Nagrigat. Anya nga rod ngay, kat babaunan tayo mat. Masapul nga agtungpal tayo iti among tayo. Ay, kano nga tamat aya, ngagbalinak nga mo. Diyan nakabanikas lang, ngagmanmandar. Angam siyak, saan kung nga arapaapan ti agbalin nga amo? Tamok, imposible dayta. Ay na Marco, saan adakas ti agarapa? Imawag mo ti anak ta iti Amerika. Nalpas kano aminen a papeles. Jay la kano plane ticket ta. Mapanta ka din iti Amerika? Kaya't kumata na makita dagiti apo ko ta. Ala, intun malpas sa maaladan ti plantasyon. Ipiyar ko ni ti matalak ka nagagata babaunen sakbay apumanaw ta. Ni Marco ti makita ka maikari nga agbalin a mayordomo iti amin a mapanawan ta ditoy. Uray siyak, isumat ti mapilik. Kanuray ti asawa na, nasingpet. Ala, ibilin mo man kit di,
Taumay dito'y balay ti asawa ni Marco. Ta nagbakasyon ti katulong. Bakit? Imbilin na ka ni Among Viole. Mapan ka kan uji balay da. Damag ko ngamin ang nagbakasyon ti katulong da. Amangan no si kapay laang ti sumandi iti katulong. Mapanak man, tapno maamuak no apay. Saan mo ka din ngay pabigat? Saanan, amangan no ada ipaaramid da. Ala, ikuyog mo nga rod ni Mayla. Tapno tulungan na ka no ada iparamid da. Wan lakay, mabibiit nga agpayso no dua kami. Ala, ing kayo nga rodan. Tagsubdiak matan ije pagalaladan may ije plantasyon. Anya ka di ti aramidan ta iji dakkel abalay, nanang. Saan ko pa'y nga amo, anak? Mapantaatap no maamuan ta. Damag ko ang makiasawa ka nun ti katulong da. Kasta ka de. Isumot lagayam ang nagbakasyon ka no. Amangan no saan to apalubusan ti asawa na ngagsublipay akas katulong. Depende no tagaano ti mga asawa ken ko ana. Iti sabali kanumat nga ili, nanang. Textmate na kanu iti. Aging ga iti nagkita da. Alang rod, mapantan, tama nga no agpalaba ni Among Viole. O sige, nanang. Tulungan ka nga aglaba. Tapno daras malpas. Apay dagitado abasyo ti arak dito'y sirok ti kayo, Marco. No daduma, kat aginumdabing kan ti kakadwa na dita, Among. Anya? Aginumday ti oras ti trabaho? Wan, Among. Madiday to'y anamwa ka. Saan ko nga'y palubos apag-iinuman dagiti bartak ti plantasyon ko? Da kayo ti mangibaga kadakwada, Among. Amangan no kaguradak no siyak ti mangibaga. Sanda na maulit pa iti aginum dito'y. Numalpas ti panakaalad ti plantasyon, mabalindan ti agbirok iti sabali at trabaho da. Maikat da ka din, Among? Wen, ngam ikak ida iti separation pay, tapno awan maibagbagada. Adda ka di ipatrabaho yu, Among. Kayat yu ka di adalusan, dagiti bakante asiled diti balay. Ay, oon amo. Dalusan mi. Dandanin ti ipapan mi ija abroad. Amangan no agbayag kami ijay. Surotan nyo dagiti anak yu, amo? No di na kami palubusan nga agsubli ti anak mi. Amangan no agyan kami ijay. Ingam, kasano dati plantasyon, Among? Da kayon ti agbalin a mayordoma. Agyan kayo meten dito balay. Iso apadalusak day ta kwarto, tapno adda pagyanan niyo. Da kami ti agbalin a mayordoma ko nayo, matam. Wen, Lara, da kayo tinapili mi. Gapo, tamapyar kayo. Umay kayo kadagiti kakadwa mi jay balay, taitad ko ti separation payo, Bing. Separation pay, Among? Da ito diyo? Naaladan nga minan ti plantasyon. Kat saan na masapol nga ado ti trabahador. Dalakit di separation pay, Among. Mabalinan. Iso nga rod nga umay kayo ije balay, tada pirmaan nyo. Una, Among. Umanugot kami. Urayan kayo ije balay. Numaala yon ti separation payo. Mabalin yon ti agbiro iti sabali at trabaho yo. Sino nga iti mabating agtrabaho dito'y plantasyon, Among? Ni Marco ti mabating agaywan. Ni Marco? Nagkasatanday di Marco. Saan yun nga apalan? Taikan kayo mat iti pangrugyan yo. Mapan kami ni abroad, isungaykan kayo iti pangrugyan nyo. Ni Marco ti agyan dito balay. Isumatan ti mga sikaso ka dagiti igos, kanda dumapay amulmula ditoy. Kasta ka di, Among. No kasta. Siyak ti pangitalkan nyo, Among. Sika tinapilik, Marco.
Sika ti agaywan kadag iti mapanawan mi ditoy. Jak ni namnama da ito, among. Wen, Marco. Pati ti asawa kan anak mo, agyanen dito'y balay. Agyaman nak, no siyak tinapiliyo, among. Sika tinakita ka na saya at titrabaho na. Ag-overtime ka pa'y. Iso nga ita, ramanam matibunga ti kinaanos mo. Sika laeng ti mairanod. No naanos kan nagagat ka, adda mauray mo agrasya. Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.